Cyfaill dros y môr. Mae penguins yn anifeiliaid sbesial iawn. Maen nhw'n gallu nofio lan at 30 km yr awr yn y dŵr. Maen nhw'n gallu gweld cystal yn y dŵr a beth maen nhw'n gallu ar y tir. Maen nhw'n joio bwyta cod, anchovies a sprats. Byddwn ni ma trwy'r dydd os ni'n gweud gyd o'r ffeithiau ambyti nhw. Penguin, plant y wlad sy'n siarad amdanat. Penguin. Croesawon ni'r penguins ma i Folly Farm yn 2013. Gathon ni'r Humboldt Penguins i ddechrau da, ond ni 'di ado i'r grŵp leni a ma'r macaroni penguins 'da ni nawr 'fyd. Ma' 'dyn nhw plu bach melyn ar ei eilie a ma' trwyn neu pig oren 'dyn nhw. Yr macaroni mafia 'y ni'n galw nhw 'ma yn Folly Farm a ma' nhw'n byw lan at eu enw nhw wedyn. Maen nhw'n drych yn yr gwydr, maen nhw'n nofio, maen nhw'n lan mas o'r dŵr, maen nhw'n ôl mewn yn yr dŵr. Mae rhywbeth comical iawn ambyti nhw. Ni'n dathlu diwrnod y penguins heddi a fyd dydd Sadwrn, so bydd yr sylw i gyd ar yr creaduriaid du a gwyn 'da ni yma. Penguin, plant y wlad sy'n siarad. Bydd yr tîm sydd yn gofalu ar ôl yr penguins ma dydd Sadwrn ar bwys yr pwll penguins. Byd nhw'n ateb cwestiynau sydd gan yr cyhoedd a byty'r anifeiliaid yn eu gofal nhw. A wedyn bydd cwpl o activities bach arall neis wedyn i codi ymwybyddiaeth o'r hyn sydd yn digwydd i nhw yn yr gwyllt fyd a i ddathlu'r penguins. Penguin.